Now let us see this next problem. Question number 10. A hypothetical thermodynamic cycle is shown in figure. Calculate the work done in 25 cycles. So the given figure shows that it is a cyclic process. And we know that for cyclic process there is no change in internal energy, delta U is equal to 0, but all the heat energy separate is used to perform the work done. So there is work done. So that area bound by the cyclic curve, it is the work done for one cycle. What to find for 25 cycle. या अगोदर काय करावं लागेल आपल्याला त्या फिगरमध्ये जे क्लोज लूप दिलेलं आहे त्याचा एरिया काढावा लागेल आणि त्याला 25ने आपल्याला मल्टिप्लाय करावं लागेल. सो हाऊ टू फाइंड एरिया. तर बोर्डच्या बुक्समध्ये आपण फिगर जर बघितली तर ते सर्कल वाटतं ते, पण ते सर्कल नाही, इलिप्स आहे ते लक्षात. सो आय विल ड्रॉ द फिगर according to the scale given like this. So this is the pressure axis, pressure multiplied by 10 raised to 5 Pascal Newton per meter square, and this is the volume into 10 raised to minus 3 meter cube. So this volume is 2, this is 4, and this is 6. This volume is 1, and this volume is 11. मतलब के लिए नहीं गरज है. So the cycle is spread in this portion. So it is ellipse like this. It is not a circle, it is a ellipse like this. So this is called as a 2B, semi-minor axis. This is called as a 2A, yeah, elliptical property, mathematical property. This is the semi-major axis. So area is given by pi into A into B, and therefore this 2A and 2B are given like this. So you have to find work done W is equal to question mark. So 2A is equal to 11 minus 1 into 10 raised to 5. So that is equal to 10 into 10 raised to 5. That is equal to 10 raised to, or this is Newton per meter square. Therefore, A is equal to length of semi major axis. जी साइड ज़्यादा से चला अपन मेजर एक्सिस में. So this is the semi major axis. This is the semi minor axis. ellipse है property. So A is equal to A का निम्न में. So 10 by 2 into 10 raised to 5, that is equal to 5 into 10 raised to 5 Newton per meter square. So semi major axis has length A is equal to 5 into 10 raised to 5 Newton per meter square. So this is equation A. This is equation A. Now आपल्याला एरिया बर्डनसाठी लागणार आहे म्हणून आपण या व्हॅल्यू काढतो. 2B is equal to, this is 2B, this to this, 6 minus 2 into 10 raised to minus 3. So that is equal to 4 into 10 raised to minus 3 meter cube. And therefore B is equal to 4 by 2 into 10 raised to minus 3 meter cube. So B is equal to 2 into 10 raised to minus 3 is equal to length of semi-minor axis. Semi-minor axis. This is equation B.
So we know A and B for calculating the area. For cyclic process, delta U is 0 always. Therefore, Q is equal to W. Heat added is equal to work done. W is equal to work done per cycle is equal to area under the closed loop of cyclic process. So this is W1. So W1 is equal to area of elliptical loop. एका सायकलसाठी आपण वर्क डनची व्हॅल्यू काढतो म्हणून त्याला आपण W1 म्हटलेलं आहे. सो दिस इज इक्वल टू W1 इज इक्वल टू I multiplied by A multiplied by B. Let W is equal to total amount of work done in n cycle. Therefore, W is equal to n multiplied by work done per cycle. Number of cycles multiplied by work done per cycle. Therefore, W is equal to n multiplied by W1. So n is equal to 25. Given मध्ये वाढलं add करून टाका. Number of cycle n is equal to 25. So 25 multiplied by pi multiplied by A multiplied by B. हा झाला फॉर्म्युला. N multiplied by area. And area सर्कल असेल तर तो आपण पाय आत करून करणार. इथे इलिप्स असल्यामुळे तो आपण या मेथडने करणार. सो W इज इक्वल टू 25 multiplied by 3.142 multiplied by A. From equation A, it is 5 into 10 raised to 5 multiplied by B. B is equal to 2 into 10 raised to minus 3. This is B, this is A, this is pi, this is 25. So this is equal to 25 into 3.14. So this is 78 point something. 78.55 into this is 5 into 2, 10 into 10 raised to 2. So 78.55 into 10 raised to 3 or 7.855 into 10 raised to 4 joule. 10 raised to 4 joule. This much work is done. Calculate the work done in 25 cycles. So this is the answer. Now, instead of work done, you can be asked find the amount of heat added. The amount of heat added की value ही थी. Problem इथे end झाला. By first law of thermodynamics, Q is equal to delta U plus W for cyclic process. The change in internal energy is zero always because initial and final state coincide each other. Therefore, Q is equal to W. Therefore, amount of heat added
is equal to work done in n cycle, and therefore Q is equal to W is equal to 7.855 into 10 is to 5 10 is to 4 joule. The amount of heat added जर विचारली असेल तरी आन्सर तेच येईल. W चा दर. How much heat it added in 24 or 25 cycle? This will be the answer. So this work done is equal to area under the loop. ही प्रॉपर्टी आपण थेअरीमध्ये पण बघितली होती सायक्लिक प्रोसेससाठी. तर क्लोज लूप असतो तो सायक्लिक प्रोसेस म्हणजे, आणि त्या क्लोज लूपचा शेप काही असू शकतो. आपल्या प्रॉब्लेममध्ये तो इलेप्टिकल आहे, सर्कल असू शकेल, रेक्टँगल असेल, ट्रायंगल असेल, राईट अँगल ट्रायंगल असेल. तर एरिया आपल्याला काढता यायला पाहिजे लक्षात. इलिप्सचा एरिया पाय इंटू ए इंटू बी ही मेथड मॅथमॅटिक्समध्ये आपल्याला माहिती, ती आपण इथे यूज केलेली आहे. Now let us see this last problem, but it is a very important problem. 11. Figure shows the VT diagram for one cycle of a hypothetical heat engine which uses the ideal gas. Draw A. The PV diagram and PT diagram of the system. तर ह्या VT डायग्रामसाठी आपल्याला PV डायग्राम काढायची, ए पार्ट आणि PT डायग्राम काढायची. क्वेश्चन जरा वेगळ्या टाईपचा आहे म्हणून आपण त्याला स्टार केलेलं आहे. आणि या टाईपचे एमसीक्यूचे पण क्वेश्चन असतात. एक VT डायग्राम दिलेले असते आणि ABCD चॉईसमध्ये 4 PV डायग्राम किंवा 4 PT डायग्राम दिले असतात, आणि कुठली करेक्ट डायग्राम आहे ते आपल्याला ABCD चॉईसपैकी ठरवायचं असतं. लक्षात. तर नुसतं फिगर ऑब्झर्व करून सुद्धा आन्सर देता येतं. आपल्याला त्याचं एक्सप्लेनेशन पाहिजे, हाऊ वी कॅन कन्क्लूड. सो द गिवन VT डायग्राम, फर्स्ट आय विल ड्रॉ द गिवन VT diagram like this. So that is figure 1. Figure 1. VT diagram. Volume against temperature diagram. So the diagram is given like this. So diagram is A, B, C, D, and the path is from A to B, B to C, C to D, and D to E. This is the given diagram. So what is our problem? For a given VT diagram shown in figure 1, draw A PV diagram, B PT diagram. So now there are four paths of the cyclic process. So we will consider the table like this. Path, temperature, volume, pressure. So we will consider the path A to B, the path AB.
So see, for point A, the temperature TA is less than TB. TA less than TB. Therefore, T increases. For the path AB, T increases. Now, what is about volume? At point A, volume is less than B. BA is less than BB. So, volume B increases. Pressure and volume, temperature and volume both increases. Like this. Now, what is about temperature? So, we will write what is about pressure. We will write down the result afterwards. Second part. Second part is BC. B to C. So for B and C, the temperature is same. TB is equal to TC. Temperature T is constant. Now from B to C, see this is the change. For B, volume is more. For C, volume is less. So BB is greater than BC. Therefore, B decreases. B decreases. इथला रिझल्ट आपण डायरेक्ट घेऊ शकतो. टेम्परेचर इज कॉन्स्टंट, therefore by Boyle's law, the pressure will, volume decreases, pressure will increase. So you can give the result. By Boyle's law, the pressure at point B will be less than pressure point C. So from B to C, pressure P increases. म्हणजे व्हॉल्यूम डिक्रीजेस बट प्रेशर इन्क्रीजेस. पीव्ही डायग्राम करताना आपल्याला हा रिझल्ट यूज करता येईल. नेक्स्ट, द नेक्स्ट पार्ट इज CD. दिस CD. तो C का टेम्परेचर ज़्यादा है. TC इज ग्रेटर देन TD. Then from C to D, temperature decreases. Now, what is about volume? VC is greater than VD. This for C point, volume is more than D. Therefore, volume V decreases. बघू प्रेशरचा रिझल्ट काय. शेवटचा पार्ट D to A, the path DA. So temperature at point D is equal to temperature at point A. So T is constant. म्हणजे इथे बॉल्सला आपण यूज करू शकतो. टेम्परेचर T is constant. What is about volume? D चा वॉल्यूम कमी, VD is less than VA. So volume V increases. वॉल्यूम V इनक्रीज होत असेल तर इथे प्रेशर डिक्रीज होईल. म्हणजे इथला रिझल्ट आपल्याला लगेच देता येऊ शकेल. मग बाय बॉयल्स लॉ, प्रेशर ॲट पॉईंट D विल बी ग्रेटर दॅन प्रेशर ॲट पॉईंट A. सो प्रेशर P डिक्रीजेस. हा बॉयल्स लॉ झाला. ॲट कॉन्स्टंट टेम्परेचर वॉल्यूम डिक्रीजेस, प्रेशर इन्क्रीजेस. ॲट कॉन्स्टंट टेम्परेचर वॉल्यूम इन्क्रीजेस, प्रेशर डिक्रीजेस. हे दोन रिझल्ट माहिती आहे. फक्त आता हे दोन रिझल्ट आपल्याला देता येईल पाहिजे. तर पीव्ही डायग्राम काढताना हे दोन कॉलम आपल्याला यूज करायचे आणि पीटी डायग्राम काढत असताना हे दोन कॉलम यूज करायचे. म्हणून मी हे टेबल तयार केलेलं आहे. आता इथलं रिझल्ट आपल्याला सांगता यायला पाहिजे. सो हाऊ यू कॅन गिव्ह द कन्क्लुजन. सो अगोदर आपण पहिला पार्ट घेऊ. फॉर straight line path AB, for straight line path AB, V is equal to
mt plus c, y is equal to mx plus c चा यूज केला. So y coordinate is volume, x coordinate is temperature, like this one. So y is equal to mt plus c, where m is the slope of the graph. PV is equal to nRT. तर v ची व्हॅल्यू आपण आता ही सबस्टिट्यूट करू शकतो मग. सो P is equal to nRT upon V, nRT upon mt plus c, RT खाली आला, nr constant, mt upon t plus c upon t. Therefore pressure P is equal to n number of mole, R universal gas constant, m slope of the graph constant for a given straight line, c by t. So this is the question 1. Now we are considering the path AB. So for path AB, what is the result? TA greater than this result. TA is less than TB. Since, so you can write down PA, pressure at point is equal to NR upon M plus C upon TA. PB is equal to NR upon M plus C upon TB. So what is the result? TA, since इक्वेशन एकदा ए पॉईंटसाठी लिहिलं, एकदा बी पॉईंटसाठी लिहिलं. आपण ए बी पाथ कन्सिडर करतो. टी ए लेस दॅन टी बी फिगरमध्ये दिसतो ते. सिन्स टी ए लेस दॅन टी बी, टेम्परेचर इन्क्रीजेस. तर टेम्परेचर इन्क्रीज झालं तर ही क्वांटिटी कमी होऊन जाईल, म्हणजे डिनॉमिनेटर कमी होऊन जाईल. डिनॉमिनेटर कमी झालं म्हणजे पी वाढेल. सो सिन्स टी ए इज ग्रेटर दॅन टी बी, देअरफॉर पी ए, TA is less than TB, therefore PA is greater less than PB. So as temperature increases from A to B, pressure also increases. So what result we have confirmed? PA less than PB. So pressure P increases. This is the result. This is the result. Along the path AB, pressure increases. Now here, इथे पण तोच रिझल्ट मिळेल आपल्याला या स्टेटमेंट प्रमाणे. सो सिमिलर टू फॉर सेकंड, फॉर पाथ CD, हा रिझल्ट आपल्याला मिळेल. TC is greater than TD. Therefore, again you can find this value. इथे TC येईल, इथे PC येईल. So TC is greater than TD. Therefore, PC is greater than PD. So here PC greater than PD. From C to D, pressure decreases. Pressure decreases. And now we can give the PV diagram. PV diagram साठी हे दोन कॉलम आपल्याला यूज करायचे. A part, PV diagram. PV diagram. So pressure against volume graph. तो हे दोन कॉलम फक्त यूज करा. सो फॉर द पाथ AB, व्हॉल्यूम इन्क्रीजेस, प्रेशर ऑल्सो इन्क्रीजेस. व्हॉल्यूम इन्क्रीजेस, प्रेशर इन्क्रीजेस म्हणजे तो ग्राफ असा यायला पाहिजे. Also, so the path is like this. A to B. आता पुढचा पाथ, व्हॉल्यूम डिक्रीजेस,
volume decreases but pressure increases. So the graph will be like this. B to C. Pressure increases, volume decreases. Actually, here the temperature is remaining constant. So this is a isothermal process. The isothermal process आपण नेहमी अशी दाखवतो. Then CD path. तर CD path मध्ये व्हॉल्यूम डिक्रीज होतोय, व्हॉल्यूम डिक्रीज होतोय आणि प्रेशर पण डिक्रीज होतोय. C to D. Volume decreases, pressure also decreases. C to D. आणि आता राहिलेला पाथ सांगण्याची गरजच नाही. Now, in this case, again temperature is constant. So again it is an isothermal process. Volume increases, but pressure decreases. So this graph will be isothermal curve like this. Check करा, volume increases from D to A, pressure decreases. So this is the PV diagram. हे रिझल्ट फक्त आपण यूज केलेले आहे. So temperature constant, this is a isothermal. This is B. BC and DA are isotherms. Temperature is remaining constant. Isotherm. So this is a PV diagram. So remember this result. तर MCQचे क्वेश्चन या टाईपचे असतात. गिव्हन VT डायग्रामसाठी आपल्याला करेक्ट PV डायग्राम कोणती ती काढायला सांगतात. सो द रिझल्ट्स आर लाईक दिस. नाऊ अगेन चेक दिस. सो we will start from the first path AB. For A, temperature is less than B, so TA is less than TB. So from A to B, temperature increases, volume also increases. So temperature increases, volume increases, pressure also increases. Why? Because of this result. At point A, temperature is less, therefore this C upon T is more, therefore denominator is more, therefore this pressure at point A is less. So TA less than TB, therefore PA less than PB. जे टेम्परेचर आणि प्रेशरमधले चेंजेस सारखेच आहेत लक्षात. फक्त इथे मात्र चेंज वेगळा येतो. इथे TB आणि TC जरी सारखे असले तरी व्हॉल्यूममध्ये चेंज होते. म्हणजे बॉयल्स लॉप्रमाणे इथे रिझल्ट आपल्याला असा मिळेल तो लक्षात. इथे बॉयल्स लॉ आपण यूज केलेला आहे. म्हटलंच या दोघी केसेससाठी बाजूला आपण ॲड करून घेऊ. दिस इज नथिंग बट बॉयल्स लॉ. Temperature is constant. This is Boyle's law. Temperature is constant. इथे आपण बॉयल्स लॉ यूज केलेला आहे. व्हॉल्यूम डिक्रीजेस, देअरफॉर प्रेशर इन्क्रीजेस, इनव्हर्सली प्रोपोर्शनल. व्हॉल्यूम इन्क्रीजेस, प्रेशर डिक्रीजेस. हे दोन रिझल्ट फक्त करण्यासाठी आपण याचा यूज केलेला आहे. प्रेशर आणि टेम्परेचरमधलं रिलेशन याप्रमाणे आपल्याला मिळालं. हा रिझल्ट काय आहे? इफ T increases, then C/T decreases, therefore denominator decreases, therefore pressure increases. So the conclusion is this: as T increases, then P also increases like this. आणि म्हणून इथे रिझल्ट आपल्याला याप्रमाणे मिळाले. TA less than TB and TC greater than TD. हाच रिझल्ट इकडे आपल्याला मिळतो. सो दिस इज इक्वेशन 1 by equation 1 by equation 1 like this. So this is Boyle's law, this is Boyle's law, this is equation 1, this is equation 1. Equation 1 आपल्याला ही रिझल्ट या प्रॉब्लेम मिळाली. Now we have to draw the PT diagram. या डायग्रामसाठी आपल्याला PT diagram मिळाली. This is A part, this is B part. PT diagram.
PT diagram. So temperature is x-axis, PT diagram. तर इथे आता आपल्याला हे दोन कॉलम यूज करायचे. So for the path AB, temperature increases, pressure also increases. So the graph will be like this. A to B, temperature increases, pressure also increases. Now for the path BC, temperature remains constant, pressure increases. So temperature remains constant, pressure increases. Pressure increases from B to C, temperature is constant at TB or TC. Third part, temperature decreases, pressure also decreases. Temperature decreases, pressure also decreases. And again TA is equal to TD. तर इथे जे टेम्परेचर असेल तेच इथे पण असणार आहे, ड्रॉप परपेंडिक्युलर. So this is point D. So from D to A, temperature remains constant, pressure decreases. So arrow will be like this. Pressure decreases. Check करा. Temperature increases, pressure also increases. Positive slope. Temperature constant. So it is line perpendicular to x-axis. Pressure increases. So pressure increases from PB to PC. Then in this region, temperature decreases, pressure also decreases. Like this. Again, temperature is constant and pressure is decreasing. So in this case, temperature is constant but pressure increases. Temperature is constant but pressure decreases. Like this. म्हणजे हे दोघी पाथ ऑपोजिट पाहिजे. इथे व्हॉल्यूम वाढलं म्हणजे इथे प्रेशर कमी व्हायला पाहिजे A to D साठी. So this is the PT diagram like this. So for a given PT diagram, the PV diagram is like this, the PT diagram is like this. या तिघांपैकी कोणती पण एक डायग्राम माहिती असेल तर आपल्याला उरलेल्या दोन डायग्राम आपल्याला काढता येईल पाहिजे. तर हे इक्वेशन फक्त त्याच्यामध्ये यूज करायचं असतं. हे जसं आपण इक्वेशन प्रेशरसाठी लिहिलं तसं व्हॉल्यूमसाठी पण लिहिता येईल. सेम टाईपचं इक्वेशन आपल्याला मिळू शकेल. हॅलो सर. सो दिस टाईप ऑफ कन्क्लुजन कॅन बी ड्रॉन लाईक दिस. सो दिस इज अ व्हेरी इम्पॉर्टंट प्रॉब्लेम. MCQमध्ये आपल्याला डायरेक्ट फिगर दिलेले असतात आणि त्या फिगरवरून आपल्याला सांगता यायला पाहिजे. तर चारपैकी कोणते पण दोन पाथ आपण स्टडी केले तर त्याच्यावरून आपल्याला लगेच करेक्ट ग्राफ आपल्याला ओळखता येऊ शकतो. So this was the last lecture session. We have seen the problem from this thermodynamics. That part related with the heat engine we have not taken. The problems are easy. If you have any difficulty you can ask me. So now if you wish for CET courses then you can convey me and I will arrange the lectures according to that like this. Okay, thank you.